Y pa Aruba Kaiso and Soca Monarch 2024, e secuencia di bandanan cu ta conoci, despues cu ayera a trek lot pa haya sa e orde di mester presenta riba escenario diabierna 26 y diasabra 27 di januari na Aruba Carnival and Entertainment Village. Un total di 42 cantante lo presenta den tres categoria. Diabierna lo ta e anochi di Kaiso and Groovy Soca y diasabra ta e anochi di Power Soca lo resona. Edicion aki di Aruba Kaiso and Soca Monarch lo conta cu tres corona, pues tres monarca musical lo keda eligi. Stichting Musica ta entusiasma cu e participacion di ocho rookies y un total di 18 banda cu lo participa. Arubianonan den exterior lo por sintonisa via pay-per-view www.telearuba.aw pay-per-view y lo por sinti e musica y ambiente aki na Aruba. Stichting Musica kier avisa cu publico ta permiti pa drenta cu loke ta yama e folding chairs di tela. Stoel di palo of plastic no ta permiti y lo tin area asigna pa sinta. E parti dilanti di escenario lo wordo reserva pa fanaticadanan y esnan cu kier baila, bula, grita y apoya nan cantantenan of e banda preferi. Tambe lo tin un tribuna pa esnan cu kier desea di sinta. Portanan lo habri desde 7 or di anochi riba ambos, diabierna y diasabra anochi. Y e programa oficial lo ranca sali pa 8 or di anochi. Pa mas informacion di costo pa entrada pa tur dos anochi, por subi e pagina di Facebook di Stichting Musica pa sa con e forma di pago ta. Tambe Stichting Musica a anuncia cu e ultimo ora loca lo ta riba 25 di januari, dia di Betico, caminda por cumpra ticket pa tur dos dia riba un prijs special. Tene na cuenta cu e cantidad ta limita. Pues Stichting Musica ta cla pa dos anochi di mihor musica di carnaval cu lo resona durante e Aruba Kaiso and Soca Monarch 2024.